Di 24 yid-sen, di 24 yid-sen, deg-sen d-wwin-ten, mi tezher tmes di tizi. Ttun sɛan atmaten, ad ten-id-yessufɣen, am yefkan lɛehd irkelli. Beḥten-ten, wten-ten, ulac acu ur sen-xdimen, ad d-inin ayen ur nelli. Ǧerǧer yefreḥ mi d-ffɣen, yakk yeḥwaǧ-iten. Lliɣ zik étudiant di tesdawit n Tizi Uzzu, deg 77 alma d 83, 79 i tebda taluft, nekkes l'UNJ si tesdawit, umbeɛd nebda nqeddec ɣef tmaziɣt, neɛreḍ-d Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri, as-neqqar zik-nni, kksen-as awal, nnan-as ur txeddmeḍ ara. Dɣa nekker-d, neffeɣ-d s iberdan, nexdem-d une plateforme de revendication, neffeɣ-d s iberdan deg Tizi Wezzu, neffeɣ-d s iberdan n Lezzayer, armi ɣ-ḥebsen, mouvement pacifique, lameɛna ur qbilen ara, imi neqqim di tesdawit, neṭṭef-itt, on l'a géré akken i ɣ-yehwa, nexdem les manifestations. Dɣa ṭṭfen-aɣ di 24 yid-neɣ di lḥebs n Berwagiya. Nekkni ɣur-neɣ dayen tefra tfuk, nniɣ-as dayen, din ar nekkni iḍarren-nneɣ, jamais ad neffeɣ. Ameɛna yekker-d ugdud, yekker-d ugdud idafeɛ fell-aneɣ, almi d aɣ-d-ssufɣen. Umbeɛd le mouvement ikemmel, ikemmel di Bgayet daɣen, tekker di Bgayet aseggas-nni nniḍen, 81. Le mouvement-agi yefka-d umbeɛd la Ligue des droits de l'homme, uɣalen lɣaci heddren ur ttaggaden ara, mačči am zik. Jusqu'à l'ouverture démocratique, asmi d-kkren akk, qeblen, ils ont officialisé ikabaren, c'est-à-dire les partis politiques. Voilà. Gar-asen le RCD, le FFS. Voilà, nekkini, ma nekkini s yiman-iw, ur lliɣ ni le RCD ni le FFS. Lweqt-nni lliɣ plutôt, je dirais, extrême gauche. Lliɣ di le MCB. Aṭas i qedceɣ di le MCB. Armi walaɣ ur tessefeɣ ara fell-aneɣ, texṣer teswiɛt. Ruḥeɣ-d ar Fransa, qqimeɣ 10 snin, ar tmurt 16 n sna ur uɣaleɣ ara. Umbeɛd, imi tekker, imi en 2001, imi neqqen la gendarmerie, neqqen ilmeẓyen, nuɣal neṭṭef-d daɣen, j'ai repris du service. Mazal sɛiɣ le contact akked Tari Lɛaziz, netta daɣen ttsellimeɣ fell-as via les ondes. On n'a jamais perdu contact réellement. Akken i d-nekker di lycée, di l'université n Tizi Wezzu, akken i nexdem. On est toujours en contact. On a des façons de penser très, très proches, fait qu'on a gardé contact. Wama igad nniḍen, ulac vraiment le contact. Kul yiwen anda i yella, nemsefraq am ibawen f lluḥ, akken i qqaren. Tikwal nettemlil akkagi, mais c'est vraiment le pur hasard. Di 80, tella nniya aṭas gar-aneɣ, tella la confiance d tameqqrant. Yerna iman i d-tebda, il y avait pas encore les problèmes qui ont surgi plus tard. Il y a eu beaucoup de blessés, aṭas i ijerḥen, meɛna il n'y a pas eu de mort. Il y aurait pu, hein, mais il n'y a pas eu de mort, c'est un miracle. En 2001, bon, la mobilisation était plus importante. Il y avait des morts quand même. Sauf que je dirais que au niveau doctrinal, au niveau idéologique, qqimen kan akken, teqqim kan akken am tin n 80. Xas xedmen-d, ils ont essayé de reproduire l'Arouch, et cetera, avec une démocratie vraiment horizontale. Acu kan, tbeddel teswiɛt, axaṭer la DRS ẓewren aṭas, aṭas i xedmen, ils ont réussi à semer la zizanie quand même. Akken, akkagi, akkagi. Meɛna, nekkini, j'ai beaucoup de respect pour 2001. Xedmen, ils ont essayé d'innover. Acu kan qqimen, c'est le reproche que je leur ferai, mais bon, c'est facile. Ad d-tiniḍ, ixuṣṣ ayen i txedmeḍ. Ma yella ur tettekkiḍ ara gar-asen, mačči din i telliḍ, yuɛer ad d-tiniḍ, lukan n-yufa ad txedmem, ad teffɣem si la revendication, ad txedmem la désobéissance civile, atan tǧehdem aṭas, tzemrem ad tḥerkem akk Lezzayer-agi avec un mouvement iǧehden am wagi-nwen. La mobilisation, beggsen-d, lɣaci beggsen-d s nnṣeḥ yerna aṭas yid-sen, meɛna qqimen ṭṭalaben-d leḥwayeǧ d timecṭuḥin, akken i walaɣ nekkini. Tilfi ur ṭṭalaben ni walu, ad xedmen, bɣan ad ɣren tamaziɣt, ad tt-sɣren nutni, ad ḍebbren iman-nsen pour ad afen idrimen pour financer, et cetera. Acu kan, mačči akka i xedmen. Bon, c'est dommage, mais le mouvement-agi-nsen d mouvement d ameqqran. I tura, nwala 80, nwala 2001. Mazal amennuɣ akka d asawen iban. Taqbaylit, Leqbayel ttwaḥqaren aṭas di tmurt. Acu kan, akken naḍen akka d asawen, nwala amek i teffeɣ fell-aneɣ 80, nwala amek i teffeɣ fell-aneɣ 2001. Tura ilaq ad nɛeddi ar wayen nnaḍen, ad nbegges tamurt n Leqbayel, ilaq nekni ad s-iqqimen, nekni ad tt-iseggmen akken i ɣ-ihwa, ad tt-nessufeɣ akk, ad tt-nessufeɣ si Lezzayer. Ilaq ad nexdem iman-nneɣ s yiman-nneɣ, ur neṭṭalab ara lḥukuma n Lezzayer ad texdem ayen i nebɣa ad texdem. Axaṭer iseggasen iɛeddan ur texdim ara. Ala asemsex, ala asedrem i tessedrem deg tmurt n Leqbayel. Ilaq ad neǧhed, ilaq ad neǧhed, ilaq l'immigration, l'intelligentsia kabyle, les élites kabyles. Ilaq akka d asawen ad dduklen, ad sduklen akk iman-nsen. Nezmer tamurt-agi-nneɣ ad tt-nerr d tamurt igerrzen aṭas. Acu kan, ça dépend de nous. Il faut pas que ça dépende de l'extérieur. Wala d l'autonomie, wala drus ur tessufuɣ ara. L'autonomie mazal ad jebden lexyuḍ lḥukuma. Akkagi, nekkini akkagi ttwalaɣ, ur ilaq ara ad nagad, ilaq ara ad nkukru. On est, mačči ad tili akkagi indépendante kan akkagi, c'est pas une idée qui tombe du ciel. On est, bessif fell-aneɣ, bessif fell-aneɣ. D amennuɣ i ɣ-ittrajun bessif fell-aneɣ, mačči nekkni i t-ixtaren. Akkagi, d taswiɛt i ɣ-t-ifkan. Tagi, c'est une première, d tamezwarut, zemreɣ ad tt-id-iniɣ s teqbaylit. Acḥal iseggasen, le 20 avril, ciṭuḥ lɣaci, mačči aṭas lɣaci i d-iteffɣen Tizi Uzzu, neɣ di Bgayet, neɣ di Tubiret. Meɛna depuis 3 snin ayagi, lɣaci rnun-d aṭas, aṭas. Effectivement, qqaren-ak nekkni mačči d Izzayriyen, suffɣen-d drapeau imaziɣen, niɣ drapeau de Kabylie, drapeau kabyle. Akken i walaɣ, tetteddu ɣer wayen yelhan, ɣer wayen yelhan. Acu kan, ilaq ad s-nexdem le contenu igerrzen. Ilaq ad s-nexdem les fondations igerrzen. Taswiɛt-agi, les fondations ulac. Ula deg le mouvement-agi autonomiste ou souverainiste, ulac les fondations. C'est juste déclaratif, c'est juste les symboles. Bon, les symboles lhan, ad tessufɣeḍ drapeau teqbaylit yelha. Meɛna, il faut, ça c'est, ilaq ayen iǧehden au niveau des fondations, ilaq, fac tagi, ilaq ad nexdem akka d asawen. Nekk ssarameɣ imecṭuḥen-agi, llan igad iɣran aṭas, aṭas i ɣran, fehmen. Kul yiwen anda i yella. La fuite des cerveaux, akken i s-qqaren, et notamment ilemẓiyen-agi. Watan dagi di la Suisse, watan di Fransa, watan di Lkanada, aṭas i yellan di Lkanada. Drus i yeqqimen dinna, di tmurt. Ssarameɣ ilemẓiyen-agi ad uɣalen, ad nnejmaɛen, ad d-fken lsas i ubrid, fac ara, abrid ara nawi akka d asawen. Lla daɣen nekkni, tura nekkni nuɣal la génération ancienne. Ilaq ad ilint les connexions gar-aneɣ akkit. Taswiɛt-agi ulac, ilaq ad ilint. D ay ssarameɣ. Ma d taqbaylit, d tutlayt, d tamurt, d ul, d kullec taqbaylit. Tanemmirt-ik. Abrid yid-k ad t-neǧreɣ, tiɣri n tlelli ad tt-id-greɣ, taqbaylit i d-yessawlen. Tguti-ines wit ma teksat, yan ṣṣuf s lmut ma tusat, tagnawt s wurfan tessat, taqbaylit i d-yessawlen.